La Grèce continue de faire face à une vague d'incendies particulièrement violente. En Crète, l'un des principaux foyers a ravagé plusieurs secteurs de l'île, provoquant l'évacuation de milliers d'habitants et de touristes. Le bilan est lourd, avec la mort de 3 pompiers mobilisés sur le terrain. Les flammes ont également détruit de nombreuses habitations et commerces, laissant derrière elles des familles sans ressources et des professionnels privés de leur activité. Εγώ μόλις τώρα ήρθα γιατί δεν με αφήναν οι αρχές να κατέβω και βλέπω αυτό που βλέπετε και εσείς. Έχει καταστραφεί τελείως η επιχείρηση, το οποίο ζούσαμε εδώ 2 οικογένειες, εγώ και ο γιος μου, με 3 μικρά παιδιά και τώρα έχουμε μείνει στον δρόμο. Η φωτιά μόλις μας πλησίασε, φύγαμε προς την παραλία. Από εκεί και πέρα ήρθε το λιμενικό να μας πάρει με σκάφος. Για να ανεβούμε στο λιμενικό σώμα, στο σκάφος, ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Βοήθησε ένα ψαροκάικο, γιατί δεν μπορούσε να παρκάρει πάρα πολύ κοντά στην παραλία. Les autorités poursuivent les opérations pour maîtriser les derniers foyers, tandis que les sinistrés tentent de mesurer l'ampleur des dégâts.